ku murongo wa 23. Yego. Mbega ndimana igarukira hafi gusa. Imana igarukira hafi gusa. Nishaho horaho mbibashije. Niba batije n'abantu muri ngaha. Si Imana ishika kure naho. Mbega kure naho cyangwa si Imana ihagera. Akora mu mutera haleluya. Imana igarukira hafi. Imana ikora utuntu duto duto. Kubereka amajwi ariko arakujya kuraja amutera kwihemura ngo ntibishoboka bigahe kirekire ngo nta nzira ngo ntawo kumfasha ngo ntawo kuntabara. Ibuka wa muntu yaramaze imyaka 38 ku kitengere Betesida yari yarabuze umufasha ariko marayika igihe kimwe haleluya araza. Imana ikora utuntu duto duto. Imana hari ibihe twamaze dusenga ku munsi wa gatanu nk'uyu haza abantu 8 mu masengesho, haza abantu 6 mu masengesho. Nta byabaye ibyo mugabo Imana ikatubwira ngo ndagwishengero ndahazanya abantu abanyantege nke bamwe ngo ahantu n'amani hari. Rimwe na rimwe Imana izisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo, maze abanyabwoba n'abatizera bagatera umusaraba umugongo. Witinya yewe mwana w'umuntu, Imana ntizitererana abayo. Ibyagiyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo. Witinya yewe mwana w'umuntu, Imana ntizitererana abayo. Ibyagiyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo. uzorinda gukubita urutoki kuki kubera igihe cy'Imana. Nabona
inyuma atabona kandi ni hano niko ndakira abantu ntaruhutse Imana isezerano irasohoza ibyo yavuze twari tubirindiye ubu agomba kubari urabona mu ndwi zibiri cyane mu kwezi hazogera igihe kugira uzombone izoba arande by'amezi 3 kugira uzombone kandi ntasiba hano nakira abantu mugabo kugira ushikirwe uzosanga ari amezi 2 cyangwa 3 tuza turakira amarijanse aza akomeye y'abarwaye barembye ariko twatundi kuvugana natwe ngo amhezagire cyangwa asengere cyangwa ndamutura umutwaro bizokurusha kugira umbone kandi naguma ngaha ntegeye abantu ukwezi kwa mbere n'ukwa kabiri muri abantu baza ngo ndabasengere ntukagwa no gusugereza ntukagwa no kubona umenga ntibikunda ntukagwa no kumenga byarapfuye ntukagwa no kumenga karabaye Imana ibasha gukoresha umwasi wawe igihe gikwiye gishitse iyo yuguruye ntawugara kandi iyo yugaye ntawugurura reka ndakubarira ikintu kimwe turi mu masengesho ya deliverance ariko aya masengesho nayo kwinginga Imana ngo igushikane mu gihe cyawe nabivuze gute nayo kwinginga Imana ngo igushitse mu isezerano ryawe igushitse mu bihe byawe yegereza ibihe byawe n'ingoga kuko ibihe byawe birahari nayo kwinginga Imana ngo umwasi wawe ahagurutse aguhagurukire n'ibyo yaguhagurukiye ariko hari amasengesho ayo turiko turasenga ayo nayo abasha kumwemeza Imana ishimwe Imana ya Abrahamu ihabwe icyubahiro Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro ntucike intege Imana yo mu ijuru kuko tuzi neza iyo tuyisabye ko yumva ibyo tuyisabye ibyo nibyo bitwemeza ko nibyo tuyisabye dutegerezwa kubironka Imana si umuntu Imana si ikigewugewu Imana ntihindagurika haleluya abantu bazohinduka ariko ntizohinduka haleluya bwira mugenzi wawe kandi mbere ku kazi mubwire mbere ku kazi iri ku kazi Imana iri ku kazi kandi mu bushobozi bwawe igiye gukoresha umwansi wawe kandi azoza hari igiteye ubwoba nuko hariho bamwe bazi yuko mugendana mukicarana utazi ko ari abansi bawe mubana muri karitsiye no mu rupangu utazi ko ari umwansi wawe burya azoza avuge ngo mbabarira buriya ngo burya ngo nabigira ngo nanjye ari je ntumwa utagaruka ati nibiki habaye nibiki wakoze hanyuma aca bugufi akudonere byose Imana yo mu ijuru dukorera igiye guhaguruka kwemeza umuntu gushika abitonze byose uzomubwira ati bivuge byose azobivuge byose haleluya azobivuge byose apana kuncamake avuga ingene byagenze ari inama yabereye n'ingene babyiyumviye n'uwatanguciye iyo nama n'ingene byagenze azobivuge byose azobivuga kubera Imana nizobimwemeza Morodekayi akumva ku irembo hari ibyo Morodekayi yari yaje gusaba umwami yari mu bihe byo kudakundwa no kutemerwa uwari yemewe yari atonwe yari ku rugero rwiza yari Hamani yari umushikiranganji wa mbere niwe yari yemewe ariko nagomba kubwira Imana mu guhindura ikintu ni mu kanyisasa ibyari iburyo ikabishyira ibubafu ibyari ibubafu ikabishyira iburyo ibyari hejuru ikabishyira hasi ibyari hasi ikabishyira hejuru ukaba uwaguka gutere haleluya
kwiyanduriza n'ubusanaze kandi ugendana ibanga riri muri wewe. Humura, gumana iryo banga ryawe n'uwo mutahe wawe, gumana iryo banga ryawe n'uwo musizi wawe, gumana ibanga ryawe n'uwo butagufasha, n'uwo butabazi bwawe.